Tumatalikod pa. Tuhod, tuhod. Gasol, gasol. Gasol. Gasol, yan si Gasol. Gasol, ay. Gasol versus Slenderman. Ibibigay kay Aklaw. Aklaw tumira. Sablay. UMB. Gasol, gasol. Pinasa kay Aklaw. Sablay. Okay, paluman, paluman, paluman. Paluman, paluman. Bumali na naman. Sablay. Pat, pat. Binigay kay Gasol, kay Gasol, Gasol. Titira ng tres. Patay ang matres. Grabe yung matres, oh. Grabe eh. Si Paluman. Tuhod, pinasa kay Pat. Pat, nagdadala ng bola. Pat, pinasa kay Gasol uli. Patay ang matres. Grabe si Paluman. Bumabali na naman. Tuhod man, tuhod man, tuhod, tuhod. Grabe, binaisikan ni tuhod man. UMB. MVP. Yes sir, pasok. Gasol, may hawak ng bola. Binigay kay Patrick. Pat, pat, nagdadala ng bola. Tumino ng tres. Pasok. Aklaw. Grabe, power rebound. Tapos lang. Paluman, paluman, paluman. Dadala ng bola. Pinasa sa wala. Pat, binigay kay Gasol. Gasol. Gasol, naglalawa. Palong-palo si Gasol. Gasol, naglabas ng bola. Gasol, naglabas ng bola. Pinasa kay Philippines. Philippines, ang tres. Sablay. Paluman, paluman, binigay kay UMB. UMB. Binigay kay ay, hindi ko kailalim. Pasok. Philippines. Binigay kay Pat. Binigay kay Gasol. Gasol. Pinasa kay Tudman, kaso turn over. MVP. Mino ng tres. Pasok. Tambak. Pat, binigay kay Aklaw, kumaldag. Tumira, sablay. Nakuha ni Paluman. Paluman, uy, bumali na naman. Gasol, grabe si Gasol. Pinasa sa kalaban. MVP man talaga. Pat, nagdadala ng bola. Binigay kay Gasol, pumeke. Grabe. Nice pass. MVP tumira ng 4 points. Sablay. Paluman, ayun na. Ibang sablay. Nakaulit nila, pasok. Binigay kay kay Tuhod man. Tuhod, nagdadala ng bola. Ay, binaisikan. Sablay nga lang. Ay, grabe. Siniko ni Aklaw. MVP. Philippines, nagdadala ng bola. Pilipinas. Tumino ng tres. Tapos. Last shot. MVP. Binabantayan ni Gasol. MVP versus Gasol. Huwag ka dyan. Matigas yan si Gasol. Gasol. Grabe akbang mo, parang baby. Change.
Grabe si Gasulman. Tuhod man, naglalabas ng bola. Pinasa kay Aklaw. Change, change. Aklaw, rebound. Bigay kay Tuhod man, Tuhod man. Tuhod man nagdadala ng bola. Tuhod, Tuhod, Tuhod. Ayun na, nakatakbo na. Pinasa kay Pat. Sablay. Kuha ni Pilipinas, kaso na-steal. Nandito. Pasok. Pasok. Ay, God. Grabe si ano. Uy, grabe. Grabe. Uy, yan na si ano, Tuhod man, Tuhod man. Grabe si Tuhod man, sumobra. Tuhod man. Tuhod. Gasol. Akala ko may dala ng bola. Grabe si Pilipinas. Yomar. The Bali Boy. Hey! Eh si Gasol, may iyak ng bola. Binigay kay Aklaw. Aklaw, Aklaw. Binigay kay Pat. Nice pass. Bali Boy, Bali Boy, Bali Boy. Pinasa kay Wendy. Pasok. Gasol, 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 Gasol. Si Gasol, si Gasol. Tumira rin ng tres. Sablay. MVP. Grabe nga yun oh. Tuhod man, naglabas ng bola. Binigay kay Gasol. Binalik kay Tuhod man. Pasok! Grabe crossover. Yun lang. Bad pass. Gasol, Gasol! Liit ng hakbang. Binigay kay Pat. Pasok! Baliman, Baliman, Baliman. Eh, yun lang outside. Grabe, si Gasulman. Eh, grabe si Tuhod man. Nice pass. Labas na oh. Grabe si Mark. Aklaw. MVP, nagdadala ng bola. Iwan si Gasol. Lumiga sa ere. Sablay. Uy, Baliman. Eh, Tuhod man, Tuhod man. Tuhod man, Tuhod man, Tuhod man. Chill lang. Kasi sakit ng tuhod. May ayuman na ata, kaso sablay. Baliman, Baliman. Ayun na. Grabe ito eh. Taas ng talon. Para si Lebron. Gasulman naglabas ng bola. Pinasa kay Pat. Pinasa kay Tuhod man, sablay. Grabe si Aklaw. Napakabigat. Last shot. 10 minutes, di ba? Burat. Last shot, Burat. Last shot. Grabe, napakagulang ni Tuhod man. Gasol, ay si Gasol.
Patrick naglabas ng bola. Ipapasa kay Gasol. Gasol, titira. Tangina. Grabe.